Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. اليوم في هذه la vidéo غادي نكملوا les deux vidéos précédentes اللي déjà درنا. Dans les vidéos précédentes شفنا من la scène 1 حتى la scène 14. دابا غادي نكملوا les scènes ديالنا les dernières scènes les 7 dernières scènes ديال Antigone. Donc باش نكملوا les scènes ديالنا خاصنا نستعقلوا شنو درنا في la scène اللي قبل. Donc dans la scène 14 شفنا بلي le cœur tente de raisonner Créon, il tente de faire changer d'avis à Créon, mais Créon ne peut pas, il ne peut plus rien faire pour Antigone parce que Antigone veut mourir. Donc دابا ملي شفنا شنو هي لا سين اللي كانت قبل من هاد لا سين اللي غنقراو يمكن لينا نكملوا tranquillement notre résumé. Alors pour la scène 15 فاش غنجيو la scène 15 on va voir que Aimant غادي يبان dans la pièce غادي يعاود يبان avec son père. Aimant va implorer son père de sauver Antigone. Donc غادي يطلب le père ديالو باش يعتق Antigone pour sauver Antigone. Pourquoi? Parce que c'est sa fiancée, parce que Aimant c'est le fiancé ou le khatib ديال Antigone. Le cœur tente d'attendrir le roi, mais il est trop tard. Le peuple de Thèbes a déjà envahi le palais. Donc هنايا راه تقريبا بحال ديك la scène 14 اللي ديجا شفنا. هنا le cœur va encore essayer d'attendrir. فاش كنقولوا attendrir جاتنا من la tendresse من الحنان. Donc كيحاول بحال قلتو يرطب le cœur ديال Créon باش يبدل الرأي ديالو pour sauver Antigone, et aussi parce qu'il a pitié d'Aimant حيت بقى فيه Aimant بزاف. دونك هاد لا سين هادي عندنا Aimant عندنا le cœur وعندنا Créon بثلاثه, et le cœur essaye de raisonner Créon كيحاول يبدل الرأي ديالو, mais malheureusement il ne va pas changer d'avis parce que le peuple de Thèbes est déjà au courant. Donc الشعب ديال Thèbes déjà ساق الخبار. وكما كتعرفوا dans l'histoire, le peuple de Thèbes une fois كيعرف ان Antigone هي اللي elle a essayé d'enterrer son frère, Créon ne peut plus rien faire parce que c'est le roi et parce que le peuple tout simplement il a شافوا بلي le roi ما كيطبقش la loi. Si le roi n'applique pas la loi على la nièce ديالو, c'est-à-dire qu'il ne va pas appliquer la loi على le peuple كامل, c'est-à-dire ما غاديش يطبق داك القانون على le peuple كامل, et donc ما غاديش تبقى عنده ديك الهيبه ديال الملك. دونك باش تبقى عنده ديك الهيبه وداك الكلمه وديك لا فورس ديال لو روا ولا بحال قلتو لوتوريتي ديال لو روا, كيخصو يطبق هذيك لا لوا اللي دار. لا لوا اللي دار لا لوا اللي عقلتو عليها سي quiconque ose enterrer Polynice sera condamné à mort. اي واحد تجرأ انه يدفن بولينيس غادي يتحكم بالاعدام. دونك هاد لا لوا هادي elle doit s'appliquer, كي خصها تطبق, elle doit s'appliquer à tout le monde, elle doit s'appliquer au roi, aux reines, aux princesses, au peuple, à tout le monde كيف ما بغا يكون. Donc c'est pour ça qu'on dit c'est trop tard parce que le peuple de Thèbes est déjà au courant, déjà عارف وما يمكنلوش يرجع في القرار ديالو. Donc هادي c'est une scène qui est très importante parce qu'elle nous montre que son rôle de roi va être accompli jusqu'au bout et ما غاديش يتراجع la décision ديالو. Donc pour la 16e scène ديالنا, dans la 16e scène, le cœur a pitié d'Aimant et demande à Créon de faire quelque chose, mais il avoue qu'il ne peut plus rien. هنا غادي يبقى عاوتاني le cœur avec Créon, il aura pitié d'Aimant, il aura pitié d'Aimant, c'est-à-dire غادي يحس بالشفقه. La pitié هي الشفقه. Et donc il a تحطات لكم هاد la scène هادي بالضبط اللي le cœur كيهضر avec Créon et il essaie de le convaincre et de le raisonner, وقالوا لكم مثلا شنو هي la tonalité ولا شنو هو le registre اللي كاين في هاد la scène هادي. غادي تقولوا كاينه اون توناليتي ولا كاين ان ريجستر باتيتيك باسكو هنا عندنا لا بيتي. دونك ما تنساوش هنا سي لو ريجستر باتيتيك باسكو لا بيتي, ولا بيتي هي تو سامبلومون شفقه. دونك عندنا هنايا لا سين 14 لا سين 15 اي لا سين 16 كيتشابهوا واحد شويه حيت كلهم فيهم ديك لا تونتاتيف وداك ليسي بور ريزوني Créon et pour faire changer d'avis à Créon. دونك دائما نعقلوا على 14 15 16 سي دي سيل اللي متشابهين بزاف. دونك دابا الا جينا لا سين 17, pour la scène 17 le garde informe Créon que le peuple est en train d'envahir le palais. Donc بحال اللي قلنا هنايا في la scène numéro 15, le peuple بدا كيدخل le palais, le peuple est en train d'envahir c'est-à-dire كيهجموا على le palais parce que سمعوا بلي Antigone هي اللي دفنات بولينيس, donc جاو pour demander la peine de mort وما بغاو يشوفوا ديك la peine de mort وكيطالبوا بالاعدام ديال Antigone. هنا Antigone غتبقى كتسمع le peuple, ce qui va la déranger, ça va l'énerver حيت هداكشي كيفكرها في لا مور ديالها, et c'est pour ça qu'elle va demander à Créon de tout cesser. donc غطلب من Créon باش يحبس هداكشي كامل وباش يخرج الناس اللي هجموا على le palais. il ordonne alors qu'on vide le palais, il va ordonner غادي يعطي واحد الامر باش نخويو le palais من هادوك لي جون qui ont envahi le palais. donc le palais هو القصر بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. On passe maintenant à la scène 18.
Donc dans la 18e scène, Antigone غادي تبقى avec le garde Jonas اللي عقلتو عليه. C'est le garde comique اللي دائما كيجي عند crayon كيعاود ليه بلي il a trouvé quelqu'un en train d'enterrer Polynice وكيعاود ليه بواحد la façon très comique. Donc le garde Jonas هو اللي غادي يبقى حادي Antigone. Antigone est surveillée par le garde Jonas qui lui annonce qu'elle sera enterrée vivante. Donc هاد le garde هذا il a pas de tact, ما كيعرفش يهضر, ما كيعرفش يعبر tout simplement, il ne sait pas bien communiquer. Et donc فاش كيهضر مع Antigone كيخلعها وهو ما كيحسش بلي سنتيمون ديالها بيان سور, ما مسوقش ليها, il est indifférent à ses sentiments وكيقول لها بكل بروده tu vas être enterrée vivante, غادي يدفنوك حيه. دونك كيقول لها دافونس الطريقه باش غادي يدفنوها, الطريقه باش غادي يقتلوها بكل بروده, ما sans tristesse, sans peine, sans rien du tout. بالنسبه ليه هي c'est n'importe qui, ce n'est pas quelqu'un d'important, ما حسش بلي sentiments ديالها. Et donc comme il va lui annoncer qu'elle sera enterrée vivante, il غتخلع بزاف et elle va le corrompre. Elle corrompt le garde avec une bague en or pour écrire une lettre à Aimant. Ça veut dire quoi? La corruption, الرشوه غادي تعطيه رشوه. شنو هاد الرشوه اللي غتعطيه؟ c'est la bague en or, غتعطيه واحد الخاتم ديال الذهب, un anneau en or. donc كنقولوا la bague اولا كنقولوا l'anneau. donc l'anneau en or غادي تعطيه ليه en échange d'une lettre à Aimant. donc en échange غادي يكتب ليها واحد الرساله لإيمون avec son stylo et son petit carnet. هذيك الرساله اللي غادي يكتب ليه هي اللي غادي تفتي عليه. elle va lui dicter ce qu'il va écrire dans la lettre باش après la mort ديالها il va donner cette lettre à Aimant. وديك la lettre elle explique à Aimant pourquoi elle va mourir et elle exprime ses sentiments. هاد la corruption هادي ممكن تلقاوها في un sujet d'examen de production écrite parce que la corruption حتى هي داخله مع les sujets ديال Antigone. bien sûr ce n'est pas un thème dominant, c'est-à-dire ماشي واحد لو thème اللي طاغي في القصه واللي كنلقاوه كنلقاو غير في واحد لا بوتيت بارتي من هاد لا سين هادي, سيتادير واحد الجزء صغير من القصه ديالنا هو فين كنلقاو لا كوربسيون. مي اللي نفرض تحط لكم هاد ليكستري هاد لا سين هادي بالضبط تحطات لكم في ليكزامان, راه كاين احتمال كبير باش تحط لكم هاد لا برودكسيون ايكريت كوم سوجي يعطيوكم لا كوربسيون. اسكو فوز ايت بور او كونتر لا كوربسيون, ولا شنو هما لي انكونفينيون ديال لا كوربسيون. ديك الساعات نتوما vous allez trouver vos propres arguments. donc هنايا pour la scène 18 comme vous voyez راه قربنا اليوم, ما بقاش لينا بزاف لا سين 18, ما بقى لنا غير لا سين 19 20 و 21 وها حنا سالينا انتيغون كامله. غادي نكونوا راجعنا كاع لي سين امبورطونط اللي خصنا نكونوا عارفين, غنكونوا حافظين لي ريزومي ديالنا اي بري بور aller passer l'examen régional. bien sûr غير شويه ديال الصبر, il nous faut pas beaucoup de patience, غير واحد شويه ديال لا باسيونس, شويه ديال الصبر et on va réussir. comme vous savez حتى حاجه ما كتجينا بالساهل, حتى حاجه ما كتجينا sans effort. الا ما صبرناش وما درناش دي زيفور بزاف ديال لي زيفور راه ما غاديش نوصلوا لدي ريزولطا زوينين. الا ما سهرناش وما تعبناش وما درناش بزاف ديال لي زيفور باش نحفظوا ماشي غير الفرنسيه, باش نحفظوا الفرنسيه والاسلاميات والعربيه والاجتماعيات, توت لي ماتيير اللي عندنا في لو ريجيونال, وعطينا tout ce qu'on a, toute notre énergie, راه on va pas réussir. et bien sûr les sacrifices, il faut toujours faire des sacrifices. وانتم عارفين لو sacrifice c'est un thème dominant عندنا هنايا في انتيغون, خصنا نكونوا عارفين شنو هما les avantages ديال لو sacrifice et pourquoi on se sacrifie. الا ما درناش لي sacrifices والتضحيه عمرنا ما غادي نوصلوا لدي ريزولطا اللي مزيانين, سواء دابا في لو ريجيونال اولا في لو بكالوريا اولا حتى في لي زيتود سوبيريور. باسكو ما تنساوش هاد لي sacrifices هادو كاملين اللي كنديروا راه ماشي غير بور ليكزامان ريجيونال, راه on se sacrifie دابا باش نجيبوا نقطه زوينه في ليكزامان ريجيونال اللي غادي نجروها وغنديوها معنا ليكزامان ناسيونال باش ندوزو لو باك ديالنا ان شاء الله ونجيبوا اون تري بون نوت في لو باك. وهذا الشيء كامل كنديروه pourquoi ماشي pour le bac. l'objectif ديالنا c'est pas le bac. le bac غير واحد لا كلي اللي غادي تحل لينا لي بورت ديال دوطخ زيكول سوبيريور باش نقدروا نحققوا لي غيف ديالنا. باش اللي كيحلم يكون طبيب غادي يكون طبيب, اللي كيحلم يكون انجينيور غيدير انجينيور. دونك لو باك سي تو سامبلومون لا كلي اللي غتحل لكم بليزيور بورت باش ديروا ديك الساعات لو ميتي اللي بغيتو كيف ما كان لو ميتي. دونك نوبليي با الا ما درناش لي ساكريفيس ديالنا, الا ما ضحيناش بزاف ديال الحوايج راه عمرنا ما غنوصلوا لي ريزولطا اسكونتي, لي ريزولطا اللي حنا باغيين. اي اون بارلون دو ساكريفيس, regardez باش تعرفوا ماشي غير نتوما اللي كديروا لي ساكريفيس. regardez l'heure qu'il est, il est presque 3h du matin وانا مازال كنصور لكم لا فيديو. Pourquoi? Parce que ma britch نخليكم dans ces conditions. واخا j'ai des journées très chargées, واخا j'ai un bébé, j'ai un enfant, mais le bébé que je laisse tout seul dormir في هاد الوقيته.
pour ne pas vous laisser faire الظروف هذه, pour ne pas vous laisser dans cette situation بوحدكم. نتوما كديروا لي زاكريفيس وحتى انا كندير لي زاكريفيس. دونك راه المجهود ديالنا بجوج اللي غادي يعطي دي ريزولطا زوينين. الا ما درناش بجوجنا دي ساكريفيس ما غاديش نوصلوا لي ريزولطا اللي بغينا. دونك كيف ما انا كندير دي زيفور وكندير دي ساكريفيس بور فو, بغيتكم حتى نتوما ديروا بوكو ديفور اي بوكو دو ساكريفيس باش تنجحوا وتفرحوني بنقاط زوينه. وصيفطوا لي ابري ماشي غير لي كومونتير ديال دابا, بغيت نشوف دوطخ كومونتير ابري اي دوطخ ميساج اللي غتقولوا لي نجحت وجبت نقطه زوينه وتبعت لا فيديو ديالك وجبت 18 وجبت 19. je veux voir que de bonnes notes et je veux voir vos sourires et vos réussites inchallah. donc pour terminer نكملوا دابا لي سين ديالنا, ما بقى لنا والو, on a presque terminé. غادي نشوفوا دابا لا سين نيميرو 19. في لا سين نيميرو 19 سي اون سين تري امبورطونت, حيت هنا كنبداو في لا كلوتور دو ليستوار, سيتادير كنبداو نختموا القصه, بدينا في لا فان دو ليستوار. هنا عندنا لو ميساجي فا رونتري اون سين. لو ميساجي سي ان نوفو بيرسوناج. لو رول ديالو كيف ما كتعرفوا هو ديجا بان في الاول ديال القصه, كي قلنا بان في الاول فاش لو برولوج كان كيقدم لينا لي بيرسوناج. دونك جا لو برولوج قال لنا voici ces personnages vont vous jouer la pièce d'Antigone, voici Antigone, voici Aimant, voici Créon, voici le messager. دونك قدم لينا tous les personnages وعرفنا من الاول ان لو ميساجي لو رول ديالو هو annoncer la mort des personnages. هو اللي غادي يجي وغادي يقول لنا فلان مات فلان مات فلان مات, وغادي يقول لنا الطريقه باش مات, باسكو يفو فيغ تري اتونسيون في هاد لا بيس, وخصوصا في هاد لي 3 ديرنيير سين كيخصنا نعرفوا شكون هو لو بيرسوناج اللي مات, شكون اللي علن لينا لا مور دو بيرسوناج, باسكو كاينين دي بيرسوناج كيقول لنا لو ميساجي انهم ماتوا, وكاينين دي بيرسوناج كيقول لنا لو كور انهم ماتوا. دونك كيخصنا نعرفوا كي انونسي لا مور دو كيل بيرسوناج اي كومون سو بيرسوناج اي مور, سيتادير كيفاش مات هذاك لو بيرسوناج. حيت عندنا دون ليستوار 3 سويسيد, 3 ديال لي suicides. Les suicides, هو انتحار tout simplement. Donc on a 3 suicides différents. Donc on va voir d'abord le messager va rentrer en scène. Il va annoncer la mort de qui? Il va annoncer la mort d'Antigone. Antigone qui s'est pendue avec sa ceinture. Donc الطريقة باش قتلات راسها Antigone شنقات راسها بالسمطة ديالها. Elle s'est pendue avec la ceinture. Pendue جات من la pendaison. La pendaison هي الشنق. Et la mort d'Aimant. Donc غادي يعلن حتى la mort ديال Aimant. Donc Antigone et Aimant qui, crachant au visage de son père, s'est éventré avec son épée. Donc هنايا Aimant الطريقة باش مات c'est qu'il s'est éventré. شنو هي éventré؟ إلا حللنا لو مو éventré غادي نلقاو بلي فيه لو ventre, و لو ventre هو الكرش. دونك il s'est éventré, c'est-à-dire خدا ليبي ديالو السيف ديالو وخشاه في كرشو. Il s'est éventré avec son épée, c'est-à-dire قتل راسو tout simplement avec son épée في كرشو. دائما éventré عقلوا عليها بلو ventre, باسكو لو ventre هو الكرش. فاش كنقولوا crachant au visage de son père, c'est-à-dire دفل على باه. Pourquoi? Je vais vous expliquer pourquoi en détail. Parce que la mort ديال Antigone خصنا نفهموا كيفاش كانت هذيك لا سيتواسيون, كيفاش كانت لا ميزا مور ديال Antigone. تو سامبلومون خشاوها في واحد الحفره, في واحد لو ترو, وكانوا ناويين يبقاو يرميو حجره بحجره شويه بشويه حتى تموت Antigone. دونك غادي يرميوها في ديك الحجره وغادي يبقاو كيرميو بيير بار بيير جوسكا سا مور, بيير بار بيير جوسكا سا مور. دونك في هذا ليطا هذا Antigone غادي تعذب بزاف, غادي تبقى كتسنى بيير بار بيير بوتيت ا بوتي, و elle va beaucoup souffrir pour mourir. دونك هي qu'est-ce qu'elle s'est dit? Elle s'est dit باش ما نتعذبش بزاف, ما غنتسناهمش يقتلوني هما شويه بشويه, غادي tout simplement je vais me suicider, je vais me tuer moi-même. دونك بقات كتقلب على شي طريقه باش تقتل راسها في هذاك لو ترو. لقات الطريقه الوحيده هي لا سانتور ديالها, هي السمطه اللي كانت لابسه. دونك هذيك السمطه حيداتها وشنقات راسها بها. دونك بوغ elle هذاك الشنق لا بونديزون سي beaucoup plus facile que de se faire tuer avec des pierres petit à petit. Donc هذه c'est la façon avec laquelle elle a été tuée, ou la façon avec laquelle elle s'est suicidée. ولكن كاين un détail très important, c'est que هذيك اللحظه فاش Antigone كانت في لو ترو كان حتى كريون. دونك كان كريون, كانوا لي غارد, كان لو بوبل. اي دونك كريون فاش بداو كيرميو عليها لي بيير سمع لا فوا ديال سون فيس خارجه من داك لو ترو. دونك فاش سمع هذيك لا فوا, كريون هو الوحيد اللي عرف هذاك الصوت بلي صوت ولدو, باسكو لي زوتر نو كونيس با لا فوا ديمون. اي دونك فاش سمع صوتو قال لهم سي مون فيس, اونلفي لي بيير. اونلفي لي بيير سيتادير حيدوا داك الحجر اللي كترميو. بوركوا؟ بور سوفي سون فيس, باسكو منين عرف لو فيس ديالو ايمون كاين دون لو ترو بغا يحيد هذوك les pierres. Et donc Créon فاش سمع la voix de son fils, il a décidé d'enlever les pierres وهبط لديك لا طومب. فاش كنقولوا لا طومب سي tout simplement القبر. هبط لديك لا طومب ديال Antigone pour sauver son fils, mais malheureusement son fils ne voulait pas être sauvé. Il a craché au visage de son père, c'est-à-dire دفل على le visage de son père, et il s'est éventré avec son épée. Donc هكذا كتسالي لا سين ديالنا, وهكا كيعلن لينا لو ميساجي على la mort des deux personnages اللي هما Antigone et Aimant. فاش غندوزو دابا la scène numéro 20, on va voir que le roi va rentrer au palais
effondré, c'est-à-dire est très triste parce que le cœur va lui annoncer la mort de sa femme Eurydice. Donc c'est le cœur qui va annoncer la mort d'Eurydice, ce n'est pas le messager. Donc le messager qui est la mort d'Antigone et Aimant. Donc il va annoncer la mort de sa femme Eurydice qui s'est tranché la gorge. Elle s'est tranché la gorge, c'est-à-dire de mais son travail de roi doit continuer et son rôle de roi doit passer avant tout. Donc le rôle de roi dialo, et donc il est obligé de terminer son travail. La nièce dialo, il est obligé de terminer son travail et de travailler donc les conditions. Il a perdu des membres de sa famille, donc pour Créon, même si sa femme Eurydice est morte et son fils, il doit continuer son travail avec le page, parce que dans cette partie le page a dit Créon. Donc Créon va lui demander qu'est-ce qu'on a aujourd'hui, je vois le programme dialo. Le page va lui répondre nous avons conseil. Le conseil c'est comme une réunion, donc nous avons conseil. Et donc غادي يخلي كاع داكشي موراه وغادي يمشي يكمل خدمته comme si de rien n'était بحال حتى شي حاجه ما وقعت. On va passer maintenant à la scène 21 اللي هي la dernière scène. Enfin la scène هذه le cœur va nous reparler des personnages qui sont morts. بحال قلت غيدير لنا un petit résumé, غيهضر لنا على les personnages اللي ماتوا, غادي يهضر لنا حتى على les personnages qui sont restés en vie بحال Créon. Il va nous parler également des gardes qui sont indifférents à tout ce qui se passe autour d'eux, qui jouent aux cartes. Donc les gardes ils sont indifférents, c'est-à-dire غير مبالين, ماشي يسوقهم في داكشي اللي واقع autour d'eux, جالسين كيلعبوا في لي كارت, كيلعبوا الكارطه وما مسوقينش la mort ديال tous les personnages de l'histoire. هكذا غادي نكونوا سالينا لا بيس دو تياتر ديالنا, شفنا كاع لي سين امبورطونط اللي خصنا نكونوا عارفين. On a fait un résumé de toutes les scènes, من la scène 1 حتى la scène numéro 21. J'espère que vous avez tout compris, j'espère que mon explication était assez claire. N'oubliez pas de vous abonner sur mon compte Instagram باش تشوفوا les lives اللي كنديرو pour préparer l'examen régional. N'oubliez pas aussi de vous abonner sur ma chaîne YouTube pour regarder les vidéos اللي غادي ندير prochainement, parce qu'on va faire des vidéos de communication. دابا ما بقى والو دوزو الجهوي, ولكن الفرنسيه مازال تبعنا في الباك, تبعنا في les concours, بزاف ديال الامور. Donc on a besoin de communication. Je vais vous poster prochainement des vidéos اللي غادي نتعلموا comment communiquer, comment parler, comment passer un entretien, comment écrire un CV. بزاف ديال les informations اللي غادي نحتاجوهم واللي عندهم علاقه باللغه الفرنسيه. Donc je vais essayer de vous donner toutes les informations اللي كنعرف, toutes mes expériences, كاع داكشي اللي دزت منه, كاع داكشي اللي كنعرف, pour pouvoir vous aider non seulement في la communication في le français, mais aussi في les études supérieures ديالكم, حيت غتحتاجوا فيهم الفرنسيه. Donc je vous dis à très bientôt et on se retrouve très vite dans une nouvelle vidéo.